فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والحمد لله. Segala puji bagi Allah dengan izin dan kurnia dapat kita bertemu lagi pada pagi ini untuk kita meneruskan lagi pengajian kitab Sirah Nabawiyah yang digarang oleh Syekh Saifur Rahman Al-Mubarakfuri, yang nama kitab itu, asal kitab ini di dalam bahasa Arab yang namanya yaitu Ar-Rahiqul Maktum, Bahthun fi Siratin Nabawiyah ala sahibiha afdhalus salam wassalam. Itu tajuk ataupun nama kitab yang di dalam bahasa Arab. Jadi kitab ini telah diterjemahkan ke dalam bahasa Malaysia kita yang namanya buku ini, kitab ini Ar-Rahiqul Maktum Sirah Nabawiyah, ataupun bahasa yang sudah kita faham, sejarah riwayat hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita yang beragama Islam, yang berakidah dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, yang mengaku menjadi pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjadi satu kewajiban buat kita mempelajari, mengkaji, memahami sejarah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa peranan dan perlunya kita mempelajari riwayat hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jadi tujuannya yang pertama, saya ulang balik, tujuannya yang pertama yaitu memahami pribadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerusi penghidupan dan suasana hidup baginda sendiri. Ini adalah untuk menentukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dia adalah manusia yang seperti kita juga, tetapi ia adalah pesuruh Allah Azza wa Jalla yang menerima wahyu dan taufik daripadanya. Jadi untuk kita memahami sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia, kita kena mempelajari, mengkaji dan memahami riwayat hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sumber yang utama untuk kita mempelajari sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumber yang pertama yaitu dipetik daripada Al-Quran Al-Karim. Sumber yang sahih sekali tentang sejarah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah Al-Quran Al-Karim. Sumber yang kedua itu As-Sunnah ataupun hadis Nabi
sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Di mana yang tadi saya baca hadis sahih berkenaan dengan diadakan majlis main gendang dan nyanyian di hari perkahwinan dan juga di hari Aid ataupun hari-hari perayaan. Itu termasuk dalam sirah ataupun sejarah hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis yang sahih. Jadi peranan ataupun perlunya riwayat hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipelajari. Perkara yang kedua iaitu supaya manusia seluruhnya dapat meniru dan ikut satu contoh yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Allah Azza wa Jalla berfirman dalilnya di dalam surah Al-Ahzab ayat 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dzakara Allah katsiran. Yang bermaksud sesungguhnya pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu menjadi contoh yang paling baik untuk menjadi ikutan kamu semua. Jadi bagaimana kita nak menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sebagai contoh dan ikutan? Kalau kita tak memahami sejarah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, semoga kupasan tentang kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh menolong kita ini sebagai umatnya untuk memahami